Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге Машина Кейзи каналына кош келиңиздер. 29 сентябрь 2024 жыл апта күнгө жекшемби. Бул видеодо ушул орус сууналарын сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Болгондой баасы такталган уналарга токтолуп. Так, бул жерде 06 06 канчада отосуңар 06? 150 000 бе? Так, 150 000ге маалымат кагазы жок экен. Көрсөтүп көрөлү. Дагы бир 06. Канчада отосуңар? 130 000, 1998. Ак дискалар да экен. Не көрүнүштө. Так, 07-ни сурайлы. Нептун деген түс беле, адашпасам ушул. 2006. Канчада отосуң? 190 000 сом кеми бар дейт. Анан мындай колпак да экен, зеркальный колпактар. Аябай сонун көрүнөт. Мындай байкасаң, мына жакындап да көрсөтөйүн мына таштарды. Мындай көрсөтүп атканын. Жакшы экен. Так. Бул 07 баасы жазылып турат. 2011 250 000 сом. Так, 06 2004 180 000 сом. 07 2010 канчада отосуңар? 230 000. Так, бул жакта Нива. Эки миң он эки бир жети 400 000 сом. 400 000 сом. Комплектация кандай экен? Так, гидравлика бар, а? Гидравлика. Так, калган жагы жөнөкөй эле экен, а? Так, бул 07 ак. Эки миң сегиз инжекторлу болуш керек. Инжектор деген 175 000 сом. 04 2009 250 000 сом кет. Сатылдыбы же? Сатылды элекпи? Сатылды эле экен. Машина кейжи. Так, булардын баасы жазылып алыптыр. Бул 07. 2011 260 000 сом. Ооба, төртө тең кышкы протекторлору жакшы болду. Анан бул 07 2002 110 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең, бирок жайкы мындай окшош жаңы эле койгон окшойт. Жакшы болду. 06 канадский вариант окшойт. 2002 230 000 сом. Бул 07 Россия темир номеринде 2006 160 000 сом. Бул 05
2010 160 bin son. Nol çifti. 2008 240 bin son. Kaçada otası var? 300 350 2009 Görünüşü Baya jakşı şum izolyatsiya bolgon eken Döngölöktörü 4-4 ten kışkı Липучкада Протекторлары jakşı boldu Birdey Ноль алты канадский вариант. 1998. 140 мың сом. Коробка 5 ступкалы. Дөңгелектер төрті тең жайқы. Протекторлар жақсы болды. Ана мынан 06. Бұл 06. Қаншада отасыңар? 250 мың ба? Бұл 2000 жылы шығарылған. Турбинасы бар. Турбина? Рива мотор. Көріп қойлы, ач. Көрс. Ачып көрсетіп алашы. Турбина орда отады. Қай каналдан саласыз аға? Так, машина кеджі каналы. Турбина қайсы жағында? Мына карбюратор қолданған. Мынаға ғой? А, ұшу немесе? Баяқ воздух заборы. Жөнекей ғой, жоқ? Күшік береді. Турбинасы мына екен. Ұшылды отат. Ова, бірақ өзгерген ова, мына кей қараңыздар. Баяқы коллектор деп ойлаймын осы. Карбюратор. Карбюраторынан ова. Бірақ өзі карбюратор ле, да? Карбюратор, шындай ма? Мен бір шындай тюниктеліп, бірақ тартышы білінеді. Білінеді дейді. Қазды газды басқанда қошосқа қазды. Қордында. Ова. Газды бая көп бергенде турбина іште еткен, да? Ова, да. Жақшым да. Шығарып, шығарбайды істі. Салон. Ну да, мына кеп бір. Короче, брат, ачкені тағасыз, мали, черный дельфинді қой айдай рез, брат. Майда-майда газды. А, болды. Маки. Есін өзінен ұқтыңыздар. Шындай. Турбинасы бар, 06. Ага. 220. Таржа урадны. Барды өзүнүкү дейт. 1997 220 000 сом. Ана мага неси кызык болуп атат бунунчу? Фары? Жок, фарынан да мынолар неме да бая? Жипчелер, спиралдары. Кышта. Иштейби? Иштейт. Угу. Жакшы экен. Бая тоң калганда тезирээк эрийт да. Мына арканкы айнектерин да эритебиз го биз. Ба басқышының болады. Ова, жоқ, арқадағы өзі болады заводтан. Ана мол жақты мен бірінші жол көрсім, да? Айрықша ұшындай. Орысындаларында ш, оғандай спиралдарды. Іштейтті ем ал, а? Жөлі виткелі қойылып аса керек? Оғына кнопка. Кнопкасы қайсы жерді? Мұна да? Ары. Ұшылды ба? Бұл фаранқы мес біледейін, да? Мұна ол болыш керек ем, білшет. Ана ұшындай 06 сықасы. Азыр 2-10 тен көрсеттік, өкетен кішіне өзгөчеліктер мен бар кен. Жақсы, жақсы мұна. Так, баларындағы айттық. Так, бұл балары жазылған еместі, мұна бұл да жақшына қай кен. Өтті жақшына қай. 07. Таза десек те болады, завод та одай. 2010. Мына кезерікпей, бияқтарынан бері жуып қойып тұр, шында өлді, завод тап таза. Лайын таппайсың. Мына
Таза 07 десеңіздер, ұшуға көңіл бұрыверсеңіздер, болады екен. Анан ұшуға оқшош еле, ұшындай болды. Да, бір 07, бұл жақта есі жазып қойған. Отырады екен, басын біліп бере алам. Россиядан жан келді. Бір жыл болып қалды. Дөңгелектері жайқы. Мо сенде емес пе? Бұл қанша болып отады? 400 мың мына кемі бар. Бұл деле мен ойым жоқ, 400-ден кем айтпаса керек. Бұның басын біле алмадым қаншада? Ұшындай ле. Бұл деле өкі оқшош. 400 мың сом кемі бар дейді. Анан бұлдағы сағы қарашы. Қайсы? Ақ бұл. Гидравликасы бар. Қанша болды отады ал? 500 мың кемі бар. Гидравлика бұл, же бая неме бұл? Еуыр бұл. Электроусилитель. Аванта 5-тікі қойылған. Аванта 5-тікі қойылған кен. Бір көріп қойылы ба? Көрішілер өзге көрсет қойын. Өзгөчіліктерін. Бүгін ішіне башқаша шығы отады. А, жоқ, мұна немекенде еуыр болып қалады. Электроусилитель, гидравлика емес, электроусилитель. Ең бұл деле жақшы. Бұл деле жақшы. Баяқы гидравликада, мисал үшін, көбірек бензин жетті, еуыр бензинді азырақ талап қылынады. Ошонсы мен айырмаланады. Еуырдың просто несі, қандай десем, жаман тарауы, начар тарауы. Бұл бұзылып қалса, көбірек сумаға түшес. Гидравликада ең баяқы механизмдер біраз жөні көйірек болған үшін оң көйірек әлі анан кейін арзандырақ оңды тұр алсаңыздар болуды. 500 мың сомды отады шул. Еуыры бар 07. Бұнда ауалы айуай жақшы. Сигнализация бар оқшы айта? Автозапуск? Жоқ бұл сигнализация кен? Жақшы. Сіпленіне Гетсіске дейсің бі? Гетсіске қойылған екен. Білінеді. Жұмшағырақ. Тұр айтасын. Тұр айтады. Шында өлі, мұнаки, шум изоляция да олған екен. Гетсіктің бай сіпленіясы да қалмашылғанды отады. Маға қызық әлі олды, ұрматты көршілер. Пикапта көрсет қойуаймын. Аны шымен жейін тұқтасақ. Шында пикап. 2009 басы жазылу атты. Видеозды жин тұқтай өрес, құрматты көршілер. Өзгөшеленген ұшындай орысыналарын тартқаны сізге малымат берген әрекет жасадық. Ем лайк басып қойыңыздар, видеоз жақты дәуелі ойлаймын сіздерге. Анан комментарийге дағы активті қатысып тұрыңыздар. Өз ой сұныш пекер үріңіздерді қалтырып, сөзіңіздер жоқ болса, қанчаншы лайкты қайсыл шағырдан жазып отқаныңыздарды жазып қойыңыздар.